Tere, tere! Käes on Herbaatikumi podcasti 23. osa ja me täna räägime, miks dieedid ei tööta. Väga selline intrigeeriv teema. Mina olen Mai ja minuga koos on siin Irje. Tšau. Ja külas on meil esmakordselt selline lahe juhus, et teistkordselt imeline Joia. Tere sulle! Tere, tere! Rõõm on teil taas külas olla. Ja Ma rõõm on, mõtlesin, mis sa ütled, et esmakordselt on teistkordselt. Esmakordselt on teistkordselt meil Ingrid. Väga ilus sissejuhatus igatahes. See on alati nii, et kui keegi käib esimest korda ära, siis sa võid kõigest rääkida. Me siin ennem ka põgusalt põrgatasime, aga nüüd, kui on teist korda, et siis tekib kohe selline tunne, et oot, aga mida me siis räägime, et ei kordaks, et oleks uudne. Ja tegelikult uudne ta ongi kindlasti sellepärast, et me keskendume sellisele põnevale teemale täna. Herbaatikumis on sügisel uus kursus ja sellest me räägime lähemalt. Aga mis see täpselt on? Seda võib-olla natuke hiljem. Alustuseks mulle alati meeldib ikkagi jõuda sinna tuumani, et miks sa, Joia, teed seda, mida sa teed? Miks sa oled selle toidu juures nii hingega ja miks sa ütled, et dieedid ei tööta? No ma usun, et nagu kõikides valdkondades me jõuame ikka läbi isikliku kogemuse siia kohta, kus me oleme ja mina olen toitumise teemaga, ma võin julgelt öelda, et üle 20 aasta tegelenud. Ja alguse sai minu teekond sihukeste klassikaliste toidutalumatustega, et ma sain aru, et mulle ei sobi gluteen. Ja siis ma sain aru, et mulle ei sobi piimatoidud. Peale söömist tuli kas väsimus või oli raske olla, ma ei tea, kõhugaasid. Sihuke klassikaline, hästi klassikaline algus oli minul selles teadliku toitumise maailmas, sellepärast et lapsena või noorukina ma üldse ei mõelnud selle peale, mida ma suust sisse söön. Et minu lemmik oli said oli pooleks lõigata. Ja siis me jagasime sõpradega, et olid siis 2 tüüpi, olid siis kooriku ja sisu inimesed. Ja siis Kontsiku inimesed ka ikka. Ja lapsepõlv möödus selles tuules. Et mina olin siis sisu, tõmbasin käpaga saia seest selle nätske osa välja, nätsutasin palliks ja siis see oli mu lemmiktoit. Meil praegu niimoodi, et söö neid kontsikuid, et siis kasvavad ilusad tissida. Ja võt minul olid kontsikud vahel, aga õnneks ma tissidega suht hästi läinud. Nii et aga ma mäletan seda juttu küll ja sealt muuseas sa Irje tõidki selle teise teema sisse, et üks asi on see talumatus või tervise pool ja teine pool on see uskumuste pool. Et kui sa sööd midagi või kuidas sa sööd midagi, siis juhtuvad sellised asjad ja siis mingi vanus mul tekkis hästi palju küsimusi. Ma mäletan, et selle saiaga oli kõige rohkem mind ärritas see uskumus, kus mul nagu tekkis, et kust tulevad üldse toitumisega seotud uskumised on see, kui ma kuskil onude või ma ei tea, tädide juures küla peal kuulsin sellist asja, et saia ei tohi tagurpidi, eks siis kaare poole pätsi peale ei tohi laua peale panna, siis läheb naine majas litsiks. Ja siis, kui ma seda kuulsin, siis ma mõtlesin, et väiksena ma mõtlesin, et okei, et see on imelik. Ja siis ma mingis vanuses hakkasin analüüsima, et kuidagi nii palju tuli juba neid toitumisega seotud mingisuguseid ütlemisi või lauseid. Et ma hakkasin juba mõtlema, et huvitav, et mis kodeering või kust kohast need tulevad üldse, et kas need emad ja isad ja vanemad, kas nad üldse teavad ka, mis nad räägivad oma lastele või lastelastele, kui nad sihukest juttu ajavad, et kui sa seda teed, siis juhtub selline asi, on ju. Mina tean ka, mina näiteks tean, et leivapuru ei tohi laua pealt käega ära pühkides, muidu tuleb vaesus majja. Käega ei tohi pühkida ja siis, et mustad toidunõud ei tohi kindlasti kraanikausis olla, sest muidu tuleb jälle vaesus majja. Ja sellepärast oma sõbranna ütles, et tema tütar nüüd alati peseb nõud ära, et enne oli kogu aeg probleem, et nõud seisid kraanikausis, aga nüüd on kogu aeg kraanikaus puhas. No just kui töötab, aga mis on see kodeering, mis sa siis läbi mille see töötab? Et me usume
või kuidagi ja läbi selliste nagu vanarahval on see käinud läbi erinevate hirmutamiste on ju, et kui sa nii ei tee, siis juhtub selline asi, aga kui see hirmutamine on no just sama seotud mingi vaesuse või tervisega, siis päris kahju, kui sa jäädki uskuma seda kuskil alateadvuse tasandil, et vot niimoodi on. Või siis me hakkame intuitiivselt käituma niimoodi, et me ei saa aru ka, et meil vot selline kood kuskil taustaks jookseb, et kui sa nüüd toiduga niisugust asja teed, siis juhtub selline asi. Sa küll täiskasvanuna saad aru, et okei, et noh, et see on lihtsalt mingi vanarahva tarkus. Aga nendest kuidagi süviti vaadates ma olen ikkagi avastanud, et need jupikesed kuskil siin kukla taga taustas elavad oma elu, vaatamata sellele, kui ma mõistusega saan aru, et see ei ole nagu loogiline. Et vot see on selline hilisemas faasis lisandunud sihuke nüanss, et miks me kuidagi ja kuidas me tähistame oma elus mingisuguseid asju ja kuidas me kaasame toitu, manipuleerime läbi toidu väikeste lastega eriti, et kui sa hea laps oled, siis sa saad seda ja karistame iseennast ja teisi toiduga ja tunnustame üksteist toiduga ja samal ajal oleme hädas oma kehaga ja toiduga. Kas see, ütleme, see dieedi teema täna, et praegu mõtlen, et ega see on ka omamoodi karistus ju. Muidugi. Kui sa paned endale mingisuguse, ütleme, normi ette, et võt ma nüüd kuu aega ei tohi süüa liha või midagi muud, siis tegelikult sa ju karistad iseennast, kui sa tegelikult tahad teda. Et meie see põhimõte, mida me praegu tahaks rääkida, on see, et kuidas see asi toimiks kõik ilma dieedideta, nii et sa tahad ka seda, kui sa jätad ühe või teise asja oma toidust välja. Ja sa tegelikult tahad selle välja jätta, mitte see, et kuskil on kirjas, et vaat see dieet teeb sind selliseks ja selliseks. No just, tegelikult sõna dieet tähendab seda toitumisviisi ja meie lihtsalt see kontekst, kus me kasutame dieeti inimeste jaoks, tähendab ikkagi ebameeldivat või piiravat toitumisviisi. Ma mäletan, ma olen oma elu sees klassikalises mõttes dieeti pidanud vist 3 päeva. Ma mäletan, ma olin 20. algus, kui ma olin üliõpilasvaatlusprogrammis, elasin Lissabonis ja siis ma koos oma kursaaega, kellega me seal olime, avastasime, et ikkagi soe maa ja suvi tuleb, et natuke tahaks kõhtu saledamaks saada. Ja siis ma ei tea, kust me valisime välja spinati dieedi. Me mõtlesime, et me sööme 3 päeva ainult spinatit ja siis, kui ma poest ostsin selle esimese paki, seda külmutatud spinatit ja selle plöga, mis oli lõpuks kaussi oli ära sulanud ja siis, kui ma seda plöga vaatasin, siis ma tegin siiamaani elukestva otsuse, et ma never selliseid asju iseendaga ei tee sellisel kujul. Et ma söön midagi eriti rõvedat, et peavad olema mingisugused paremad lahendused, kuidas enda siis kas kehakaalu või tervist paremaks saada. Ja no siis tuligi kehakaaluga läks nagu oli enam-vähem, aga siis, kui hakkasid tervise teemad tulema, siis oli see koht, kus ei saanud enam mitte muutusi mitte teha. Ja eks ma proovisin nooruses ka kõiki asju ja mäletan, et ma isegi mingeid toredaid kapsleid olen proovinud, mingid saleduse kapsleid, issand jumal, kui palju erinevaid, mis seovad rasva ja teevad, ma ei tea, mis imetrikke, et kõik mul on see läbi proovitud ja konstateerisin fakti, et see ei tööta mitte ühelgi moel. Ei tee sind kuidagi ilusamaks või saledamaks. Ja see on lihtsalt üks ilus vale, mida ise endale rääkida, et ma nüüd ostan midagi ja siis see teeb minuga, mida ma peaks tegelikult ise tegema. Nagu trenni. Ega kogu see, ütleme, see müük ju põhineb sellele, et osadele inimestele ikkagi ta toimib mingil moel, et nii nagu kõik asjad. Et need inimesed, kes ikkagi teevad oma meeltes mingisuguseid suuremaid muudatusi või otsuseid, et eks nendel need asjad toimivad ka, et see on nagu... No just, kui sa lisaks midagi teed, aga mina siis ei teed mitte midagi, mina lihtsalt sõin kapslit ja mõtlesin, et jumalast korras kõik, ei pea mitte midagi rohkem tegema. Näidatakse ilusaid pilte, et enne ja pärast on ju, enne suur matsakas ja pärast on ilus peenike, et ju siis see juhtub kõigiga. See on täpselt nagu need maavähendusoperatsioonid. Ma olen väga palju lugusid kuulnud, et ma söön väga valesti, aga ma lähen lõikan selle maa väiksemaks ja mis sa siis teed? Sa jätkad täpselt sama toitumist, mis enne operatsiooni ja siis üllatud,
et sa pead uuesti minema seda vähendama. Et nagu kuidas inimest aru ei saa, see ei käi ainult niimoodi. Nojah, iga muutus algab iseenda seest ja siis, kui me räägime sellest, võib-olla sellest teekonnast veel, siis see sai alguse minust endast. Ja siis, kui mu 3. laps sündis ja ta pidi tervislikel põhjustel minema hästi spetsiifilisele rangele eridieedile, siis see lisas, muidu ma olin juba toitumisega enne seda ka hästi järjest kuidagi see väga huvitas mind see, kuidas siis ühendada tervislik ja maitsev, et ma ei suuda süüa toitu, mis mulle ei maitse lihtsalt sellepärast, et ma pean, et see ei ole minu puhul mitte kunagi töötanud. Ja siis minu poeg viis mind eriti intensiivselt sellele teele, et kuidas leida asendusi mingitele asjadele, mida sa ei tohi süüa ja kuidas siis ikkagi süüa nii, et on hea ja kuidas mängida nende piiridega, kui palju keha millegiga kohaneb. Ja see on hästi intensiivne õppimise teekond olnud, nii et ma ei teagi, kui vabatahtlikult või teadlikult ma olen seda ise valinud, see lihtsalt on juhtunud niimoodi, et ma olen pidanud sellega tegelema ja endale väga palju asju selgeks tegema. Ma olen õppinud nii toitumisnõustajaks, erinevaid kursusi, kõiki asju, et seda killu haaval seda pilti enda jaoks kokku panna, et mis ja kuidas siis töötab. Ja praeguses kohas ma juba tunnen, et mul on 1,2 mida jagada ka, et kogemust on piisavalt palju. Mis töötab siis? Mis töötab? Kui ma sulle ütleksin ühe lause, siis kui me räägime siin dieetidest, siis ikkagi enamus inimese jaoks dieet seestub kehakaaluga. Kuigi minu jaoks on see üks aspekt ainult. Siis minul on niisugune lause, mida ma hästi palju igal pool jagan ja kasutan, on see, et kergus tuleb läbi kerguse. Ehk siis, kui sa tahad saada kergemaks, füüsilises mõttes kaotada kaalu, sa ei saa tulla läbi raskuse, et sa pingutad, hambad ristis, kannatad ja siis räägid kehale, et see, mis ma teen, et ma saan hästi kergeks läbi kannatuse. Et see absoluutselt ei tööta niimoodi. See, mingis ajaperspektiivis võib-olla tõesti 1, 2, 3. Aga nüüd, kui me võtame aastate perspektiivis, siis see ei toimi. Kaua sa jõuad ennast piitsutada? No see ongi, et kaua sa jõuad kannatada. No just. Et ega elu ei ole ju kannatamiseks loodud. Aga kuidas siis teha niimoodi, et inimene ikkagi nagu läheks läbi mõistmise sellele teele, et ta jätaks selle, mis ta tegelikult tema mitte ainult kehale, aga ka hingele ju koormaks on, et ta nagu läbi mõistuse ja läbi tunnetuse aru saaks. Et see ei ole, või näiteks seda, et tema eelistused või valikud ei tee tema kehale ja hingele head, et kuidas nagu läheneda siis läbi selle, et inimene nagu teeks seda hea meelega, mitte sellepärast, et oma keha kannatama panna. Seal on hästi süksi erinevaid nagu leiereid või kihi kaupa oma vastuvõttudel ka inimesed, kes tulevad oma tervise ja toidu teemaga, siis ma alati ka räägin neile, et kõigepealt proovin aru saada, et kui palju sa tahad seda üldse, mida sa tahad. Et kas sa lihtsalt tahad olla sale või sa oled valmis selle nimel omal mingisugust mõttemustrit muutma. Ja võib-olla, kui me räägime näiteks sisudest, et inimesel ongi mingid toidud, millest ta ei suuda loobuda, mingisugune söömismuster, see on hästi kõige olulisem on see aru saada, et kust kohast see tuleb, et miks sa tahad seda toitu, mida sa tahad. Et vaadata sellest sügavamale, et ja mulle maitseb näiteks šokolaad või mulle maitseb praekartul või mulle maitsevad saiakesed. Aga miks need asjad sulle maitsevad? Üks asi on see biokeemia ja see kehakeemia, et tõesti mingisugused toidud, suhkur ja sellised rafineeritud kiired süsivesikud tekitavadki kehas sõltuvust. Et seal ei ole mitte midagi teha, see lihtsalt toimib niimoodi. Aga teine pool sellest on see, et millega need maitsed sul seonduvad, kust sul, kas on mingid lapsepõlvest, kas sul on päritolu perest tehtud selliseid mingisuguseid toite või sa oled mingisuguses, et millega need toidud sul seonduvad. Sest meil kõigil on ju oma lohutustoidud absoluutselt olemas, mille ääre me haarame, turvatoidud on olemas, mis tekitavad hetkega sellise mõnusa koduse turvatunde.
ja preemiatoidud ja aru saada siis, et mis toit või toidugrupp minu jaoks kuskilt tulnud on. Ja siis on need siuksed metapõhjused veel, seda peab minna niimoodi kihi kaupa, et kust midagi tuleb. Ja no, kui me näiteks toon ühe näite, siis suhkur on põhiline sõltuvus, kellele ei meeldiks magus. Enamus inimestel on see, et kui tal on tuju paha või ta on väsinud või vajab lohutust, siis on kohe hea magus asi. Kellel šokolaad, kellel mis iganes kujul. Siis üks asi on, üks nüanss on see, et suhkur tekitabki sõltuvust ja suhkrusõltuvus on muuseas sama intensiivne kui alkoholisõltuvus. Et ma tean, et ma ei tea, kas Eestis praegu on, aga ma tean, et meie naaberriikides ja kas või Soomes juba on aastaid olnudki sõltuvuskliinikud, kus tegeletakse suhkrusõltuvusega samamoodi nagu alkoholi või narkosõltuvusega. Ta tekitab ajust täpselt samasugused rajad sisse, see sõltuvus. Aga teine pool on siis see emotsionaalne pool või see tunne ja suhkruga, kuigi beebi esimene toit on rinnapiim ja rinnapiim on hästi magus. Ja kui inimene sünnib see maailma või tegelikult ka loomalaps, ei ole ainult inimestel, siis tal on üks maitsemeel olemas kohe ja see on suhkur ehk magusa meel. Kõiki teisi maitsed peame õppima läbi katsetamise kogema ja läbi kogemuste vastu võtma. Hapu, mõru, vürtsikas, mis iganes, kõigega tuleb harjuda, välja arvatud magusega. Ehk siis see on meie kodeering selleks, et me jääksime ellu. Et laps võtaks rinnapiima, siis on tehtud see magusaks ja lapsele on antud kaasa magusa meel. Ehk siis, kui sa sööd magusat, siis see ühendus ajus, mis tekib, on turvatunne. Ehk siis piltlikult öeldes see tunne, kus beebi on ema süles ja tissi otsas, see turvaline, soe, hoitud, mõnus, soe, magus piim voolab suhu. Ja see on see instinktiivne ja ürgne ühendus siis, mis tekib läbi magusa. Ja kui nendest teadlikuks saada, et kuidas, mis isu mul kuskilt tuleb ja miks ta minul just sealt kohast tuleb, siis on sellega palju lihtsam toimetada, mitte öelda lihtsalt, mina ei saa sellest jagu, ma olen proovinud. Ja ma olen proovinud siis jõuga. Ma panen käed selja taha ja ma ei anna sulle magusat. Aga kui siit see koht aru ei saa, kust see isu tuleb, siis hästi raske on jõuga, et kaua sa hoiad käsi selja taga on ju. Aga no ütleme see kunstmagus, et ütleme paljud lapsed ei saagi ju rinnapiima, et nad saavad kohe selle mingisuguse kunstmagusa. Et kuidas siis lapsele selgeks teed, et see ei ole sulle tegelikult sinu ajule ja närvisüsteemile hea, et vanem võib ju aru saada, aga kas laps ka on võimeline ümber õppima seda? No kunstmagus, aga selles mõttes tal suuresti ei ole vahet, et kui sa ikkagi võtad selle beebi sülle ja annad talle ka seda piima asendajat, mis on magus, siis beebil tekib sama seos, et see magus ja mõnus ja turvaline, et seos tekib sama, on analoogne. Aga ta just nagu kompenseerib siis ikkagi, ta tahab, et ütleme, kui laps hilisemas eas ka ihaleb seda magusat, ta ikkagi tunneb puudust selle turvatunde ja selle ema läheduse ja selle vastu, et ta on seal rinna küljes ja süles ja kiigutatud ja kõigutatud. Ma olen seda magusa, eks seal on ka nüansse, aga ma näiteks oma laste puhul küll olen tähele pannud, et üks laps, kes mul on keskmine laps on mul hästi selline, kõik lapsed on mul mingis vanuses magusat tahtnud, kes rohkem, kes vähem. Ja siis temaga ma tegin selliseid katseid, et kui tal tuli magusa isu peale ja ma näen, et tal jälle silmad kilavad ja tal on kindlasti kohe kiiresti hästi palju magusat vaja, siis ma tegingi siukse asju, et võtsin ta sülle või kaisutasin teda, hakkasin taga mingeid nusserdasin, silitasin, musitasin, tegin siuksi müramise mänge, mingi 10 minutit olin tema päralt, laadisin tal akut täiesti täis, mis tal tähelepanu vaja oli. Ja kui me olime ära müranud, siis tal ei olnud üldse meeles enam, et tal magusisu oli. Ta läks tegi oma tegemisi edasi. Ehk siis ta sai selle, mida ta küsis. Ta sai tegelikult selle, mida ta tegelikult küsis, on ju, et mida tema hing tahtis või ütleme see alateadvus tahtis. Ja see ei tähenda, et me ei peaks üldse magusat sööma või et magus on kuidagi moodi kurjast. Ega mina ka ei tea, mis see tasakaal on. Et kui palju võib või kui palju ei või ja ikka võib.
lihtsalt märgata ja olla teadlik ja samal ajal see rafineeritud toit, kõik need makaronid, pitsad, kartulid, kõik sellised saiakesed käituvad kehas samamoodi nagu suhkur. Et see protsess on täpselt sarnane suhkru söömisele ja seal on see kala maetud hästi palju, mis terviseprobleeme saab sealt alguse, et mitte me ei saa ainult magusat, vaid me sööme hästi töödeldud toitu, mis ei ole absoluutselt kehale ei meeldi mitte ühestki otsast ja see mõjutab aju. Hästi palju uuringuid on tehtud, kuidas lapsed, kes esimestel eluaastatel või ütleme enne kooli minekut söövad hästi rafineeritud toitu, just niisugust laste lemmiktoitu, sai, komm. Nii nagu restorani menüüs on, eks ole. Jah, Võtad laste menüü lahti ja siis sa põhimõtteliselt nagu hoiad peast kinni, püha jumma. Just nii on. See kuritegevus, vangi panevad restorani omanikud. Ma olen seda palju mõelnud ja lihtsalt nii on. Aga need uuringud näitavadki, et see mõjutab mõttekiirust ja mõtteteravust. Ja see on otseselt, et see ajuhägu, see, et ei suuda keskenduda ja ühe tegevuse juures väga kaua olla, et see on hästi palju toiduga seotud. Et midagi teha ei ole. Me rääkisime, kuidas lapsi saab siis nagu nii-öelda mõjutada või suunata õigele suunale. Aga kui nüüd täiskasvanud inimene näiteks vaatab praegu või kuulab järgi ja tema mõtleb, okei, ma tahaksin nüüd ka ennast ümber harjutada, saada aru, kus see magusa või soolase nii-öelda isu tekib. Kas ta saab sealt kursuselt siis mingisuguse praktilise nii-öelda tööriista pagasi, kuidas seda lahti arutada või kuidas üldse plaanis on tegeleda selliste isudega? Ja millest me räägime seal? No, et väga palju saab, et ma väga paljuski selle kursusel, nagu seal ka seal kirjelduses on nagu erinevad teemad, ehk siis olen juppideks selle võtnud. Need isud, talumatused, räägime nii lihtsalt asjast nagu süsivesikud, valgud, rasvad, siuke klassikaline. Sellest klassikalistes osas me räägime ikkagi suhteliselt vähe. Seda infot on päris palju, et kuidas, mida süüa. Mina pigem kipun kummutama neid selliseid piire ja norme, et ma natukene olen mässaja selle koha peal, et mulle ei meeldi, kui on väga palju piire ja norme, et on väga hea, kui on teadmised, kuidas mingi asi minu kehas toimetab. Ja siis anda vabadus inimesele, ehk siis mida me seal kursusel teeme. Me ei ole seda kursuse nime ka vist öelnud veel välja, on ju? Ja. Teadlik toitumine ja toitumise alkeemia. Ehk siis võtamegi selle teadliku osa juppideks lahti. Kuidas märgata iseenda isusid. Me teeme hästi lahedaid praktikaid, saame testida iseenda peal. Kuidas, ja õppida vaatlema, kuidas ma söön ja märkama, kuidas mingisugused tegevused või emotsioonid käivad meil toiduga kaasas ja me ei pane seda üldse tähele lihtsalt niisama igapäevases elus. Et näiteks ma sellises situatsioonis kipun sööma selliseid asju. On olemas ja me teame, et on mingid pohmaka isud ja siis on olemas armuvalu isud ja siis on olen solvunud ja kuri isud, kui laias laastus, et kuidas ma siis käitun mingisuguses meeleseisundis. Ja vot sellest teada saamine on täiesti elu muutev, et ma hakkan märkama ja kui ma märkan ja oskan panna tähele, et vot siin ma teen selliseid asju, siis mul tekib valik. See ei tähenda, et ma ei võiks südamevalus vaadata kurba filmi ja süüa ära liiter jäätist, aga ma saan aru, et ma teen seda, mitte ma pärast söön ära ja mõtlen, ma on halb olla, aga miks ma seda tegin? Ma küll ei tea, miks ma tegin seda. Ma lihtsalt tegin. Tavaliselt mõeldakse, et mul on halb olla, ei tea millest. Jah. Isegi tule selle peale sellest jäätisest. Jah, ja see on ja veel üks selline teadmiste kogum, mida ma hästi rõõmuga jagan, mis on minu elu väga-väga palju muutnud, on see, et mis iganes talumatus sul on. Mina olen tulnud sellest gluteeni ja kaseini talumatusest ja kõike on võimalik siis tervendada ja ümber programmeerida. See ei tähenda, et see jääb elu lõpuni. Ja me kõik oleme kindlasti kuulnud seda lauset, et sa oled see, mis sa sööd. Siis mina olen seda enda jaoks täiendanud ja muutnud rakurssi
ja ütlen, et sa oled see, mida sa arvad toidust olevat, mis sa arvad, et toit on. Ehk siis see, kuidas ma oma alateaduses mõtlen millestki, et ma sain aru näiteks, et mingi kell, et ma ei saa süüa saia või gluteeni ja siis mul tekibki see programm, et ma nüüd kunagi ei tohi. Ja seda programmi on võimalik ma võib-olla üldse mingi aeg ei söönud üldse, hoidsin ennast sellest kõrval, lasin kehal taastuda, puhastuda ja siis mingi kell, kui ma olin juba aastaid sellest täiesti eemal olnud, mõtlesin, et aga miks ma piitsutan ennast, et ma lähen kuskile, ma ei tea, restorani või külla ja ma ei saa ühtegi ampsu süüa, ühtegi saia, et mul ei sobi see, ma tahan ka saia süüa, mul täiega sai maitseb. Ja siis ma hakkasin katsetama ja mängima, et kuidasmoodi ma siis saan selle tagasi enda menüüsse. Ja seal on mingid toidulisandeid, asju, mida saab kasutada, aga põhiline on sihuke mind shift, et mingid nipid ja häkid, kuidas muuta seda mõttemustrit toidust. Ja no, mina ei tea, minu peal töötab ja nii palju, kui ma olen päris palju oma klientidelt ka tagasisidet saanud, kes ütlevad, see tõesti töötab. Põhimõte on ju see, et vaata, keha peab hakkama saama sellega, mis sa sööd. Muidugi keha peab hakkama saama. Kõige tähtsam ja no, minu arust nagu üks tähtis aspekt selle juures on veel see, et miks nagu me räägime sellest, et inimesed tahavad, kas siis tavaliselt siis nad tahavad kõhnemaks on ju saada, et miks nad tahavad kõhnemaks saada, et kas see on nende endi soov või on see kellegi teise soov. Et keegi teine soovib, et nad oleksid teistsugused, et see ka kindlasti nagu hästi palju mõjutab seda, et ma piitsutan oma keha sellepärast, et kellelegi teisele meeldib, et ma selline olen. Seal on mitmekordne selline sõltuvus veel, eks see kõigepealt on sul sõltuvus, on sul nagu probleem sellega, et sa ise ennast ei väärtusta, võib-olla see, et võib-olla ma meeldin endale, võib-olla mul on väga hea, ma söön neid saia, siis mul on ülihea olla. Et probleem tekib ju siis, kui mul on paha. Et kui ma tunnen ennast kehvasti, pea ei tööta, pea valutab, aga kui mul on hea olla, siis keda see häirib, et ma söön neid saiakesi. Keha saab ilusti hakkama, ma olen rõõmus ja lilleline ja elan edasi. Aga probleem tekibki siis, kui mul on paha olla, mulle ei meeldi see. No muidugi, seal on hästi palju kihtasid on ju. Mina räägin ka sellest, et see tõehetk, mida see toit suga teeb, on siis alates pool tundi, tund aega, järgmine päev. Et seal on see tõehetk, et mida su keha siis tõsiselt, ma mäletan, ma olen omal õudusega, olen mingist 19-20 sealt vanusest, olen mingid fotosid vaatanud, mis on tehtud hommikusel või päevasel ajal, kus mul on silmad täiesti paistes ja ma ei saanud aru, mis asi see on. Ma vaatan pilte tagantjärgi, mõtlen jeerum küll, et mis asi, kuni ma lõpuks sain aru ja olen oma kehalt ka saanud, et gluteen teeb minuga sihukest asja, et kui ma õhtul söön palju gluteeni ja mu keha ei saa hakkama sellega ja gluteeni võib ka erineval kujul, siis ma hommikul ärkan üles, siis ma olen nagu mõmmikaru silmad. Et ei ole sihuke, jälle keha ütleb, et mida ja kuidas teha. Aga võib-olla üks häkk, mida ma siin saan jagada, sihukene maitseks, mis on, ta on võib-olla sihukene natukene edasijõudnutele, et seda häkki ei saa üle ekspluateerida, ehk siis sa ei saa seda kasutada iga päev 3 korda päevas. On siis see, kui ma söön midagi ära, mingi toidu, ma näiteks toon vastlakukli näidise, sest minu puhul vastlakukkel sümboliseerib 2 kombinatsiooni, kumbagi ma ei saa süüa justkui. Üks on siis vahukoor ja teine on siis kukkelsai. Ja mis iganes toit see on, et kui ma söön toidu ära, siis mis on see tunne, et kui ma olen selle toidu söömise lõpetanud, näiteks 15 minutit peale toidu söömist, mis on see mõte, mida ma mõtlen seoses selle toiduga või mis on see tunne? Kas see on see tunne, et issand, kui hea see oli, mulle nii maitses see, mida ma sõin ja see on nii hea, et ma seda sõin. Või siis on see väga tihti selliste toitude puhul on see süütunne, et sööd ära, hästi hea on, siis läheb 15 mintsa mööda, siis mõtled, pekki küll, mis asja ma tegin, ma sõin terve tahvli šokolaadi ära, appi. Ja siis see energeetiline laine sinu kehas justkui tõuseb, mul on mõnus. Ja siis, kui tuleb see koht, mis asja ma nüüd tegin, ma olen ikka täitsa lollakas ja see hakkab siis enda piitsutamine ja siis see energeetika läheb maha ja selle energeetikaga on väga raske seedida seda toitu lõpuni.
ehk siis see vibratsioon, mis su kehasse jääb, on nii madala sageduse peal, et su keha ei saa mitte kuidagimoodi sellega hakkama, sellepärast et seal on nii suur osa, on seda süütunnet ja kombinatsioon, mis iganes segu mingisugustest mõtetest ja tunnetest. Ja vot, kui nüüd teadlikult võttagi näiteks oma patutoit, ma tegin oma vastlakuklitega juba mingi mitu aastat tagasi tegin niisuguse testi, et teadsin, et vastlapäev tuleb ja ma täiega kavatsen süüa vastlakuklit, jube suur isu on. Ja siis ma rääkisin oma kehale, et vot nüüd tuleb vastlapäev ja nüüd me läheme ja sööme vastlakukleid niimoodi, et tolmab ja ma kavatsen täiega nautida neid vastlakukleid. Ja siis ma lubasin endale vastlapäeval, ma ei tea, 3 jõudsin vast ära süüa, siis hakkas juba natuke paha. Ja mitte midagi ei ole peale seda, mitte ainsatki seederaskust, väsimust, sellepärast, et peale seda söömist on jätkuvalt rõõmutunne. Et nii hea, ma täiega nautisin praegu seda ja ma ei saa seda teha 3 korda päevas, et iga päev räägin, et nüüd see vastlakukkel on mulle hea. Ehk siis see meeleseisund, mis sul on enne ja peale söömist, kui seda teadlikult timmida, siis võib endale lubada mingisuguseid asju või siis mul tuleb näiteks meelde üks lugu ühelt vastuvõtult, kus ema käis minu juures vastuvõtul ja tal oli väike laps hästi tugevate allergiate ja terviseprobleemidega väga-väga tõsisel ja väga rangel dieedil oli laps ja ema oli hästi õnnetu, otsis leevendust sellele. Ja ta ise oli arusaadavatel põhjustel, ta ise oli hästi rangelt jälgis ja tema jaoks kogu see toit oligi ainult käskude ja keeldude maailm. Siis ta rääkis ühe loo, et kuidas ta laps oli salaja saanud kätte pakikomme ja need kuskil nurga taga ära söönud. Pisikene laps. Ema sai sellest alles järgmine päev teada ja tavaliselt tal ühele kommile järgneb hästi tugev allergiline reaktsioon, et terve keha läheb kärna ja põletikku. Ta sai ära pakikomme ja tema sümptomid järgmine päev olid paranenud. Ehk siis lapse enesetunne oli parem. Mille pärast? Sellepärast, et laps sõi ära pakikomme, väike laps, 2-aastane ja tal ei olnud mingit süütunnet, tal oli jumalast hea olla, tal oli jumala hea tuju, nii täiesti limpsis keelt, kõik oli tore ja ema ei saanud teada, ehk ema ei läinud endast välja ja ema ei hakanud pahandama. Ema ei tekitanud stressi, eks ole. Just ja laps hakkas justkui paranema mingitest sümptomitest. Ehk siis, ja kui ta selle näite tõi, siis ma tõin talle nagu selle teise poole, et aga vaata seda kodeeringut seal taga, siis ta ise avastas ka üllatusega, et vau, et ma ei ole tõesti mitte kunagi mõelnud selle peale niimoodi, kui oluline osa on sellel mõttel kõige selle juures. Ehk siis ma ise juba ütlen lapsele ja ma tean, kuna ma ise oma lapsele iga päev pean ütlema, et sa ei tohi mingeid asju süüa ja siis ma igapäevaselt otsin kogu aeg neid lahendusi, et kuidas see tasakaal leida siis selle vahel, et ei tohi ja tohib ja mis on hea ja mis on halb ja siis õppida kuulama oma keha selle juures, et see on, ühtpidi on see lõputu õppimine, teistpidi sellel teekonnal on ikka hästi palju taipamisi ka tulnud. Selle loogika järgi ju tegelikult söögipalve ei olegi üldse halb mõte, mida ju... Absoluutselt mitte. Just. Et võiks ju ka lihtsalt enda jaoks kas või mõttes ollagi tänulik ennem, kui sa sööma hakkad ükskõik mida. Ja oma kehale ja tunnetada oma keha. Kui me nüüd kehast räägime ja söömisest, siis võib-olla üks liigutus, mis on hästi informatiivne, on see, et panna omal käsi kõhu peale ja üldse see suhe kõhuga, et kui palju seal, ma ei tea, kas mul on ikkagi piisavalt sile või sale kõht, kas ta on piisavalt punnis või paljudel naistel ikkagi, meestel ka on selle kõhuga teema, et see ei ole võib-olla päris ideaalvormis. Ja hakata seda ühendust looma, et kui mul isegi on ebameeldiv panna oma kätt omale näiteks kõhu peale, sest mulle ei meeldi see tunne, mida ma tunnen, mingi volt teeb näiteks kohe. Ma siin praegu räägin teiega, katsun kõhtu ja siis kohe esimesena jäi näppu vahele üks volt. Mul on mingi volt siin, mis volt see on? Et kuidas ma siis tunnen ennast kuidas ma tunnen ennast oma keha ja oma kõhuga ja ühendus oma kehaga ja oma kõhuga enne seda, kui ma juba söön.
kui mul on hea tunne, hoida kätt kõhu peal, kas enne sööki, söögi ajal või peale sööki, isegi kui mul see kõht on punnis, hästi täis söödud. Kui mul see tunne on hea, siis kehal on kergem jällegi seda toitu seedida. Ja, aga vaata, need on kõik sellised, ütleme, nüansid, et okei, et ma luban endale selle kilo jäätist või selle hunniku vahukoore kukred, aga see ei ole ju siuke igapäevane asi, et ma nüüd nagu iga päev ajangi, kas see toimib ka niimoodi, et ma iga päev söön põhimõtteliselt siukest toitu, mis nagu teoorias ei ole mu kehale hea, aga tunnen ennast hästi, et kas see nagu on ka võimalik, et noh, et inimesel ongi siuke kuidagi eneseteadvus või siuke tunne on hea seda rämpstoitu näiteks süües ja ei tekigi probleeme. Mina tean näiteks ühte inimest, kes aastaid sõi ainult riisi, mitte midagi muud, ainult riisi, paljast riisi. Ja oli terve nagu purikas, ei mingeid probleeme, terve lõbus sai hakkama. Et kas see nagu on üldse siis probleem, et me sööme rämpstoitu vahest, mitte vahest, vaid inimesed, kes söövadki nagu ütleme järjepidevalt? See on probleem. Kui sa küsisid, kas see on võimalik, siis mina usun, et jaa, see on võimalik. See on täiesti võimalik, kui ma hästi teadlikult, inimeste seedimised on erinevad, et meie siin eestlastena ja näiteks hiinlased, meie kehad on väga erinevad, meie seede, ensüümide pakett kehas on hästi erinev. Ehk siis minule näiteks riis ei sobi väga, et kui ma väga palju riisi söön, siis mul ei ole üldse hea olla, et mul tuleb hästi väsimus ja ma ei suuda selle tärklise kogusega hakkama saada. Et kui sa leiad, kui sa kuidagi suudad, sinu keha teeb sinuga sellisel kujul koostööd, et sa võidki süüa näiteks ainult, ma ei tea, riisi või kartulit või midagi sellist, siis ma usun, et kõik on võimalik. Küsimus on, miks sa seda, kui sa nüüd küsid seda sellest kohast, et ma söön rämpstoitu, mis on hästi ebatervislik ja ma tahan mõelda selle enda jaoks hästi heaks, siis see on ilmselt see trikikoht, et mis kohast sa seda asja teed. Et kui sa lihtsalt tahad oma keha ära petta, keha ei arva, et see hea on, aga sa siit arvad, et see hea on, siis on see väga keeruline. Ma isiklik kogemus selle koha peal puudub, et kuidas neid asju siis igapäevaselt valetada endale heaks. Aga inimene, kes ei tea sellest mitte midagi või näiteks tegelikult öeldakse, et targemaks saad, seda raskem elada on ju. Et inimene, kes ei teagi, ta ei keskendu, ta ei süvene, on ju, sööb, ütleme, mis kätte satub, on ju, ja ta ei saagi aru, et midagi nagu probleem oleks, et tunneb ennast normaalselt, tekib ainult probleem on siin nüüd võrdluses, et mis see normaalne on. Just, mis on kellegi jaoks normaalseisund, mõne inimese jaoks on see ajuhägu nii normaalseisund. Ongi normaalne, ta ei loodagi, et midagi muud olla saaks. Et seal on, me võrdleme nagu siis nende inimestega, kellel võib-olla, ütleme, see mõtlemine on selge ja enesetunne on hea, väsimustunnet ei ole, see on normaalne. Et meil ikkagi nagu tekib see mingis võrdluses. Aga inimene, kes eluaeg niimoodi elab, ta ei saa ka aru, et tal ju midagi nagu häda oleks. Et ongi normaalne see hägune, väsinud oleks siukene, et peale toitu tahan magama minna, nii et tema jaoks ongi see normaalsus. See on see leiba luuste laskma. Kas meil Ingrid on üldse vaja neid teadlikke juurde tekitada siis? See ei ole ilmselgelt. Aga see teadlikkus on hästi, see on inimesed ja hästi erinev, et minu jaoks on see võlusõna on ikkagi see, et ma märkan oma keha, et ma olen juba nii palju teadlik, ma olen mingid mõttemustrid harjutanud ja ma võin süüa igasuguseid asju ja ma lihtsalt märkan, kuidas mul millelegi mu keha reageerib. Ja isegi kui on mingi toiduainegrupp, näiteks ma enda puhul saan jälle sellest gluteenist rääkida, siis ma väga hästi tean, et on mingisugused asjad, mida ma ei saa. Näiteks kui on gluteen, pärm ja suhkur koos, siis seda minu keha ei suuda ära seedida. Aga kui on gluteen mingisugusel teisel kujul, mingis hapusaias või kuidagi moodi teadlikumalt paremini tehtud toidus, siis why not? Ma saan seda lubada endale. Lihtsalt ma saangi aru, et mille järgi ma valikuid teen või mis tüüpi liha ma söön. Üks liha sobib mu kehale, teine liha ei sobi mu kehale või mingid juurikad või mingid toidud. Teadlikkus, eks ole, tõsta teadlikkust nende valikute osas.
sellepärast, et tegelikult see on see toitumise teema on ka ju eneseareng, et see on see, et sa tunned huvi iseenda vastu, oma elu vastu. Mitte see, et lihtsalt nagu elu kuidagi kulgeb ära ja sa lihtsalt lohised talle järgi ja paned oma autole mingisuguse kütuse sisse, ise ka ei tea, kust putkast sa seda võtsid. Et noh, seesama see teadlikkus ja arusaamine ja mõistmine ja seal ongi ju tegelikult väga tähtis, et sa tead, mis tunne sul on, kui sa sööd selle hunniku vastla kukleid ära, on ju. Ja sa tead, mis tunne sul on, kui sa sööd sellist toitu, mida su keha nagu tegelikult ihaleb ja mõnuleb, et need võrdlused oleks olemas. Et sellepärast peabki aeg-ajalt neid komme, jäätist ja kukleid sööma, et teada, mis nagu kehas toimub. Ja see teadlikkusega on hästi vabastav on see, et mida teadlikum sa oled, sa tegelikult seda vähem sa pead mõtlema selle peale. See teadlikkus ei tähenda seda, et ma nüüd iga päev käin ja mõtlen ainult söögi peale, et mida ma nüüd süüa võin ja mida ma nüüd süüa ei või. Vastupidi, ma saan nautida rohkem. On ju, et see on ka haigus juba, et kui kogu aeg sa ainult keskendudki sellele, et mitu grammi ma nüüd panen, mitu grammi sisse, mitu grammi välja tuleb ja sihuke nagu mõõtmine ja kaalumine, et minu arust see ka ei ole päris terve selline. Absoluutselt mitte, et võt üks asi, millest me seal kursusel ei räägi, on kalorid, et see või mingid sellised mõõtmised või kaalumised, et inimese kehatüübid on ka hästi erinevad ja me võime küll rääkida, on mingid klassikalised toitumissoovitused, on ju, et ma ei tea, 5 korda päevas, 3 põhitoidu korda, 2 vahepala, kindlasti hommikusööki. Ja mina saan aru, et see ei ole niimoodi. Inimesed on nii erinevad tüüpi, et ma ei saa kõigile soovitada, et sa pead 5 korda päevas sööma. Et me kindlasti seal kursusel ka üks plokk või asi, millest me räägime, siis näiteks elemendid ja toitumine. Et kuidas siis aru saada, vaadatagi, et mis element ma olen, mis on minu tüüp ja kuidas ma siis süüa võin. Et õhu, maa, vee ja tulemärgid laias laastus saavad erinevad süüa. Et ühele sobib selline kord päevas korralik praad, mõni inimese jaoks täitsa okei siukene asi ja teise jaoks, minu jaoks absoluutselt ei sobi, et kui mina kord päevas suure kõhu täis söön, siis ma olen enne ja peale seda ma olen täiesti poolsurnud, et minu puhul see ei tööta, aga mõne inimese puhul see väga hästi töötab ja miks peaks teda siis sundima seda ümber tegema, kui tal on hästi niimoodi. Et see purgist välja saamine ka selle mõttemustriga, et võt niimoodi peab või niimoodi on õige. Et selline käitumisviis või toitumine on õige, et ma hästi palju näen seda inimeste puhul, et nad on nii hädas sellega, ma ise olen ka nii hädas. Me teame ju, et justkui võiks süüa lahjemaid tooteid, on ju, et rasvane toit teeb paksuks. Kindlasti mitte. Lahja toit teeb pigem paksuks. Ja mingisugused sellised arusaamised, et mis meil kuskil kuklas tagasi tiksuvad ja nad hästi palju piiravad seda igapäevaseid toiduvalikuid. Ja kui sa võtad nagu seda 100 grammi rasva või kilogrammi lahjat toitu on ju päris suur vahe sees, on ju, et see 100 grammi rasva seedib keha ilusti ära, kilogrammi mingi lahja lurri tegeleb mitu nädalat see keha. No just, inimesed ja seal juures rääkida, et kuidas sa saad aru, et enamus inimesi, neile ikkagi ei sobi liiga palju süsivesikuid rafineeritud, nad lähevad selle peale, kas lähevad ülekaalu või siis jäävad haigeks, tulevad mingid terviseprobleemid ja vähem on palju neid, kellele rasvad sellisel kujul ei sobi ja siis saabki vaadata, et arutleda seal, et ma toon mingeid näiteid ja räägin, kuidas siis aru saada. Mina näiteks juba aastaid toitun nagu, ma ei tea, itaallased, hispaanlased või kreeklased niimoodi, et ma salati teen, siis ma ujutan selle niimoodi oliivõliga üle, et taldrik on täiesti kõik paksult õline. Ja siis, kui ma niimoodi söön, siis mul karv läigib ja ma olen sale ja mul kehakaal ei joota. Ja nii, kui ma ei söö seda õli, siis mul nahk hakkab sügelema ja kuivama ja kõik keha annab tunda ja aju on tehtud rasvast meil ju. Et no, ja kõik siuksed... ikkagi vaatan, et me teeme rasval ja rasval vahet ka, et see ei ole nüüd see rasv, mida seal fritüüris kuskil fritüüritab. Just, et sellest ma ka kindlasti räägin. Just, et teha sellel vahet ja üldse kuidagi vabastada. Ühtpidi ma nagu räägin sellest oma taipamistest ja teadmistest, mida ja kuidas süüa ja hästi suur mingi niisugune eesmärk mul on ikkagi vabastada inimestest nendest arusaamadest, mis piiravad. Kuidagi leida see tasakaal ja kui sa mänguliselt toituma hakkad, et ma proovin ja nagu väike laps
katsetan, mängin, siis on see lõbus. See on täitsa tehtav, et okei, ma võin ju katsetada ja proovida, kuidas mulle üks või teine asi sobib. Ja siis on võimalik need muutused püsivalt teha enda jaoks. Ja siis ei ole enam suundus. Ja seal kursusel ju tegelikult on plaanis ju valmis ka teha üht-teist, eks ole? Ja me kindlasti kokkame ka koos ja mängime toiduga sõna otseses mõttes igat pidi. No, vanarahvas ju hoiatab, et toiduga ei tohi mängida. Kuidas siis niimoodi? Jälle üks uskumus. Toiduga tulebki mängida. Näiteks prantslastel ongi, ma tean, isegi Eestis lasteaedades võeti niisugust programmi kasutusele, kus siis jagatakse selliseid prantsuse emade lastekasvatuse põhimõtteid, ehk siis tuleb mängida toiduga, kus lastele antakse siis katsuda erinevaid toite ja tekstuure ja köögiviljasid ja nendega mängida ja igasuguseid asju teha, mis muidu on täiesti lubamatud olnud, et see toit olekski nagu mäng sõna otseses mõttes ja me teeme ka seal seda. Lihtsalt, ma ei tea, kas me nüüd päris liimima ja kleepima brookolit kuskil hakkame, aga teeme selle söömise tunduvalt lõbusamaks võib-olla, kui ta igapäevaselt on olnud. Sul siit kõlas läbi alguses see šokolaad ja magus ja kõik see pool, eks. Aga kui nüüd võtaks mingisuguse lihtsa retsepti, kes nüüd tahakski lihtsalt katsetada, et vähem magusat, eks, millega ta saaks asendada seda või mis oleks hästi lihtne asi, mis ma tean, et tänapäeva inimesele meeldivad lihtsad asjad, eks, sotsiaalmeedia seda kõvasti toetab, et ei ajaks kohe keeruliseks, aga midagi mõnest komponendist, mida saab kodus hästi teha. Need kallid musid olid seal üks asendaja on ju. Üks asi on kallid musid. Ma nii mäletan, kui ma käisin selles kallid kalorid saates, käisin kaalulangetajatega rääkimas ülekaalust ja siis oli üks mees, ma ei mäleta, mis ta nimi oli. Tema probleem oli siis, et ta kogu aeg käib külmkapi vahet õhtuti. Et siis, kui ma hakkasin küsima, kirjeldan mulle siis palun seda olustikku, et istuvad siis õhtul naisega diivani ees ja üks istub ühes kohas, teine istub juba natukene eemal ja siis on see nii-öelda kahekesi aeg, just kui peaks olema, aga mõlemad vaatavad televiisorit. Kahekesi vaatavad telekat. Kahekesi vaatavad telekat. Ja ma nüüd täpselt ei mäleta, lihtsalt see lugu tõi seal alguses edasi, ma nüüd jutustan, ma ei ütle, et temal see täpselt nii oli. Ja see on väga paljude inimeste lugu on see ja siis istutakse, aga üks istub ühes diivani otsas, teine istub teises diivani otsas ja siis mõlemad käivad külmkapi vahet, kellel on õlu või mingi chips või šokolaad. Ja siis, kui ma hakkasin küsima tema käest, et mis sa siis tõsiselt tahad, kui sa nüüd tõesti mõtled, et mis on see, mida sa, kui sul on see õhtune aeg oma naisega, mida sa kõige rohkem tahad? Kas sa tahad, et ma ei tea, teda kaisutada või puudutada või pai teha või et ta võtaks sind, poeks sulle kaisu või muidugi tahaksin. Ja kui sul naine oleks kaisus, kuidagi aegsite juttu või oleksite üksteisega füüsiliselt kontaktis, kas sa siis käiksid iga natukese aja tagant külmkapi ääres? Ei no, miks ma siis käima umbes peaksin? Ehk siis ta sai ise kohe aru sellest, et miks ta seda teeb. Ehk siis vaatad, kui sul on see magusaisu, mul ei ole niisugust retsepti, ma võin sulle mingit mitu perspektiivi anda. Esiteks vaata, mis olukorras sul tekib see magusaisu. Kui sul ikkagi tekib see väga tihti, mina näiteks endal vaatan ka, et mingi isud tekivad niisugusel õhtusel ajal, kui justkui töö on tehtud, söök on söödud. Pingelangus ajal. Ja siis on see aeg iseendale. Ja kui ma nüüd ei täida seda aega niimoodi, nagu ma tahan, vaid ma ei viitsi midagi teha, kas ma ei viitsi trenni minna või ma ei viitsi oma partneriga koos olla või lastega, samal ajal hing ihkab niisugust lähedust, mingit intiimsust, kontakti, ükskõik kellega. Hing ihkab kontakti, mis on hinge jaoks ja ma seda ei saa. Ja siis tuleb magusaisu, siis on väga raske öelda, et võtta kommi asemel näiteks, ma ei tea, ploom, sest see ploom absoluutselt ei vähenda seda sinu isu, vaid lihtsalt jääb kuidagi luupima sellesse. Number 1, vaata, mis hetkel sul tekib see või sul näiteks töö juures päeval automaatselt kogu aeg mingi komm või küpsis läheb suhu. Siis
Noh, või siis kombineerida näiteks väga hästi aitab, kui kombineerida magust ja magusat tähendab ja soolast ja erinevaid maitseid omavahel kokku. Näiteks selline häkk, et kui sa teed endale õhtusööki ja seal on mingid köögiviljasid või salatit või mida isegi ei pruugi olla, siis teed seda prantsuse kastet endale. Ehk prantsuse kastme koostisosad on oliivõli, natukene sinepit, hea on hästi see Dijon'i sinep, mis on siis nende terakestega, aga võib mis iganes sinep, natuke mett ja siis balsaamiku kastet ja segad kõik need omavahel kokku. Ja seal on siis, ja kui tahad, siis võid natukene soola ka panna, aga iseenesest see sinep juba annab niisugust mõnusat soolast ka. Ja siis on seal olemas kõik erinevad komponendid. Rasvane, magus, soolane, vürtsikas. Ja kõik maitsemeeled saavad midagi ja kui sa nüüd seda sööd koos oma põhitoidu korraga, siis sa oled kõik korraga saanud. Just kui sööd natukene magusat juba, aga ei ole see, et ma söön nüüd täiesti, sööngi ainult mingit kapsast või olen jube tervislik. Ma olen vaatanud, et kui ma väga tervislikult palju söön, nüüd väga proovin vaadata, et üldse siis magusat või midagi ei taha, siis mul nätaki kiuste pärast tuleb mingi magusa isu, ehk siis kehal jäi millestki puudu. Ja ma nüüd ei räägi siin mingitest paastudest, kus tõesti hoiadki magusast teadlikult eemal mingi aeg. Näiteks midagi sellist proovida, et vaadata siis, kuidas keha reageerib, et kui pärast on ikka veel magusa isu, siis küsida endalt, millest mul veel puudust jäi. Ja tegelikult me just siin arutasime ka ühes ringis, et selle magusa isust lahti saamiseks, et sul ei, keha ju tahab seda, mida ta sisaldab juba, ta tahab juurde saada seda. Et sellest lahti saamiseks on 2 kuud täiesti nagu magusa vaba siis sööki, et seal ei ole ei puuvilja, ei marju, mitte midagi, mis sisaldab magusat, siis alles keha hakkab nagu aru saama, et tegelikult tal füüsiliselt seda vaja ei ole, et ta lihtsalt kompenseerib seda mingisuguseid tundeid. Taldrikutäie magedat toitu, üldse ei maitsesta toitu, on ju, siis kui palju me suudame seda ära süüa. Et võtame suure poti liha, kui palju me sealt võtame ja paneme siis kõrvale selle vürtsitatud, maitsestatud toidu, on ju, palju me seda sööme. Kõrvetatud ka natuke, võib-olla grillitud, on ju. Aga siia võib-olla on hea tuua natuke teist nurka ka, et minul on sporditaust. Ja kui sa oled ikkagi sporditausta nagu kogenud ja nagu teinud seda aastaid, siis sa võid süüa ka seda maitsestamata toitu, siis sa saad nagu aru, et sa pead seda sööma, su kehal on seda vaja. Minul tõesti on ka nii, et mul ei ole vahet, kas see toit on midagi väga maitsvat, see on muidugi alati boonus, aga kui ta on ka maitsestamata ja ma tean, et on kasulik, siis ma söön ta ikka ära ja mu keha on ikkagi rahul, sest nagu see mindset on aastatega lihtsalt tammutud sinna, et sa pead seda sööma, su kehal on seda vaja. Sul on see muster. Aga see on tulnud see harjutamisega. Nagu ütlesid, et see on aastatega harjutatud muster. Et see on, ja samal ajal see maitsete eelistus räägib ka väga palju temperamendist, mis tüüpi. Sellest me ka räägime, seal räägime nendest maitse-eelistuste metapõhjustest. Et näiteks inimesed, kellele meeldivad soolane või rasvane või vürtsikas toit, mis on need emotsioonid võib-olla seal taustal, mis tüüpi sa rohkem oled, sest mina näiteks olen soolase ja vürtsika inimene. Kuigi viimasel ajal seesama asi, et sa tahad seda, mida sa sisaldad, siis ma vahepeal sõin rohkem, tekkis järsku siuke magusa isu, et natukene lubasin endale magusat, siis panin tähele, kuidas paari nädalaga juba keha mõnusasti kohanes ära ja hakkas küsima minu käest magusat, mida mul ei ole ammu juhtunud. Et jälle märkasin, et kui kiiresti need muutused keha kõigi asjadega kaasa läheb ja kui ise ei teadvusta, siis lähebki rappa, kuni lõpuks avastadki, et iga päev söön mingit jama, mis pole üldse vajalik ja siis räägin endale juttu, et ma ei tea või vahet ei ole või kõik on hästi või mis iganes on ju. Et sellest ka räägime, et kui sul on mingid isud, siis üks asi on metapõhjus ja teine asi on see, et isud väljendavad ka võib-olla mingeid muid vajadusi, mineraalide või mis iganes, näiteks rasedatel tulevad ka hästi kummalised isud ju. Et seal on üks osa on see, mida keha küsib, kes sööb kriiti või ma ei tea, mis iganes asju või mulda. Et miks see siis niimoodi on?
mida see tähendab, siis proovime natuke lahti kodeerida neid isusid ka ja talumatusi samamoodi. Minu arust nagu üks asi, mida inimesed endale ei teadvusta või aru ei saa, et mis on ka söömisega seotud, on see, üks asi on see, et ma jään haigeks, on ju, et mu keha füüsiliselt haigeks, aga teine asi on see, et mul lihtsalt nagu tuju ei ole, et kogu aeg on sihuke kas kuri või vihane või sihuke tossis või mossis olek, et see võib ju vabalt täiesti olla ka toiduga seotud ja ongi ju selle kütusega seotud, on ju. Väga palju. Mis näoga sa ringi sõidad, et paljud inimesed ei teadvusta, et ka see tossis, mossis, lössis olek, väsinud olek, et ka see on ju tihtipeale toiduga seotud. Ja, sest väga palju just näiteks selle low carb ehk madalate süsivesikute sisaldusega erinevad toitumised, kes siis võtavad omal teadlikult süsivesikuid menust maha, siis seal number 1 muutus, mida siis enam kõik inimesed ütlevad, on see, et see sama ajuhägu kaob ära ja järsku tuleb tohutult energiat, et võib-olla muidu ei saagi aru, et sul oli see, tundub, et kõik on täitsa okei. Ja siis järsku avastad, et vau, et nii võib ka olla. Kui sa eluaeg elavad pilve silmaga on ja sa ei tea, mis asi päike on. Ja just. Et lihtsalt teadlikult saada nendest asjadest, see on nii äge ja ei pea hulluks minema, see on minu põhisõnum, et ei pea minema hulluks. See on väga hea juba siuke kokkuvõttev noot. Me oleme siin juba tunnikese hoogsalt selgitanud. Nüüd võib-olla see lõppu sobiks hästi nüüd küsida, et kuidas siis saab kirja panna ja palju veel üldse ruumi on? Kas kursus on täis ja räägime siin juba järgmise sügise kursusest või veel saab registreerida? Ja, et see aasta üldse kuidagi kooliga niimoodi, et kursused on hästi kiiresti täitunud, et muidu tavaliselt augustis hakkame registreerima, praegu on grupid täis, inimeste noote järjekorras, aga toidukursus on meil täitsa uus ja sinna täiesti saab ta registreerida. Aga seda ma ütlen küll ette, et väga palju inimesi ei saa võtta, sellepärast, et see ei ole selline suure auditooriumi kursus ja meil on väga mõnusad giftid ruumid see aasta Telliskivis siis jah. Tallinna linnaga väga, on ju, eks ole, Helgekodu stuudioruumid, väga mõnusa tubased, ei taha neid väga nagu palju üle rahvastada, aga siuke mõnus, lahe seltskond, arutada, proovida, katsetada, tagasisidet anda, eks ole, üksteist nagu kuidagi utsitada, et on just paras nagu selline mõnus grupp, et ei taha väga suureks ajada, nii et keda huvitab see teema, et siis kodulehel on registreerimisvorm, et pange ennast aga kirja, et ma olen kuulnud juba, et kõik ootavad huviga. Ja ma lõpetuseks ütleks siia veel sellise märksõna, et kuigi see kursus on toitumisest ja me räägime seal toitumisest, siis minu jaoks selline sügavam eesmärk või miks ma seda teen, on see, et üldse laiemas plaanis iseendast teadlikumaks saada ja oma tunnetest. Nii et see ei ole ainult toitumine, vaid toit on üks osa läbi, mille elada ja nautida. Aga need praktikad, mida me teeme seal ja millest me räägime, laienevad igasse muusse valdkonda suhetest kuni tööni välja. Et see on hästi põnev, ma usun, saab olema. Rakendada neid asju ja vaadata iseendast teadlikumaks saada. Ja Ingrid on ju meie kooli lõpetanud taimetark, nii et kõik see taimevärk, kui tekib küsimusi, mida kuskilt korjata, sisse panna saab ja imeilusasti ju õitega kaunistada, eks ole, mis on üks sinu nagu siuke ju, et see toit oleks ilus, on ju, et ma söön. Ilus peab olema. Just, et see ilu sinna toidu sisse panna, et see iga toidukord oleks nauditav ka silmadele ja visuaalis ja igat pidi, et see tuleb läbi selle looduse ja taimede, et need oskused ja teadmised on ka kindlasti kõik sinna põimitud. Ja, muidugi. Et lahe, et mina ootan ise juba põnevusega. Ja, mina ka. See saab täiega, see on alati hästi põnev selline teekond, see enda avastamise teekond. Nii, et pange ennast aga kirja. Nii, et ruttu kodulehele registreerima ja võib järgi kuulata, kes meid poole pealt kuulama tuli või Spotify'st kuulata, saab kogu nii-öelda tunniajase vestluse kõik üksipulgi lahti võtta. Siin sai juba nippe jagatud.
ja natuke piirusime ka kursusesse, siis mina usun ka, et see tuleb väga äge ja jälle teine nurk toitumisele. Meil ei ole neid dieete vaja, meil on vaja päriselt aru saada, miks me sööme nii, nagu me sööme, eks. Just, ja süüa ennast ilusaks, terveks ja saledaks. Võt. Väga hea slogan, see peakski olema seal kursuse all. Aga aitäh sulle, Ingrid, et sa tulid jagama. Aitäh sulle, Irje. Aitäh sulle, armas kuulaja, vaataja ja mõnusat suve jätku.